Mejuah-juah man bandu kerina nande kami Moria. Sikataken bujur man Tuhan, enggo ka banci silakoken PA Moria bas paksa enda. E maka, bas kita menaken PA enda, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 124, siendeken ayat si peteluken. Meriah kal iakap orang tua, adi anakna ngikut ajar e. E malem ukur si mesui lupa, dilanjuruken lagu anak e. Senangna e di Tuhan si perkuah, rembak kin rusur ras dahinna e. Ipasu-pasu Tuhan daten tua, je malem-malem me ukurna e. Mari ras kita ertoto. Kam si mereken wari kegeluhen man kami seh paksa enda, Tuhan, pasu-pasundu kap e kerina. Kam si mereken ukur ersuruh ketedehen ate man anak-anakndu Moria, guna ngelakoken ibadah penembahen, ncidahken persadan persekutunna ras Kam arah PA paksa enda. Bujur kal kataken kami man bandu kerna si kerina, Bapa. Pasu-pasu kal anak-anakndu Moria, i bas ia ndalanken PA enda. Ajari i bas megiken, i bas ngangkai, ras i bas ngaloken katandu e. Alu bage arah PA wari enda, Moria tole iperlengkapi, ndalanken tanggung jawab i tengah-tengah jabuna, khususna tanggung jawab kerna anak e. Reh kami ertoto bandu arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi ogen bas PA-nta paksa enda, Masmur 127 ayat 3 seh ayat 5. Nina bagenda, Muji kiniulin Dibata. Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage. Ndigan pe la ia tertaluken, tupung jumpa ia ras imbangna i pengadilen. Seh i jenda pengogenta si jadi tema PA-nta paksa enda, anak e me pemere Dibata. Alu dua tujun, gelah Moria meteh maka anak e me pemere Dibata labo bekas kebeluhen manusia. Gelah Moria ngergai anak selaku pemere Dibata si mbelin i bas geluhna. Moria si kelengi Tuhan, bagi ndai enggo sioge, maka adi ngerana kita kerna anak, tentuna bas kita menteki perjabunta, mbelin kal pengarapenta ikuhi Tuhan jabunta e alu pemerena anak. Saja sada hal si penting kal man banta, adi ngerana kita kerna anak, Maka bas kita manteki perjabun, anak e labo tujun. Tapi anak i tengah-tengah jabunta e me bagin pemere Dibata. Ras em ndai si isenakenna i bas ogenta ndai. Situhunna Tuhan kap si mereken anak-anak e, pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak sebagai pemere Tuhan enda ngingetken man banta kerna piga-piga hal. E me, sebagai pemerena, Tuhan berdaulat, Tuhan berhak penuh nentuken katawari akapna payo anak e ipelimikenna i tengah-tengah jabunta. Bage pe, sebagai si mereken anak e, Tuhan pe berdaulat, erkuasa penuh, nentuken, netapken, iberekenna ntah lang anak i bas jabunta. Sebab dikataken pemere, e si mereken e nge si berdaulat, isehkenna ntah lang. Jenari, sebagai si mereken anak e, Tuhan pe berdaulat penuh nentuken jenis kelamin anak si iberekenna i tengah-tengah jabunta. Apakah dilaki diberu? Apakah dilaki saja? Apakah diberu saja? Apakah sada saja? Atau lebih sada? Jenari, sebagai si mereken anak e, maka situhuna anak si lit i tengah-tengah jabunta labo kita empuna. Anak e hanya titipen i bas jabunta. E maka, bagi Dibata e berhak nentukenca katawari atena iberekenna. Dibata e pe berdaulat erkuasa penuh nentukenca katawari ka atena ibuatna anak e. E maka sidada kam, sentabi kal kami, lit nge kita, la ndekah anakta e ras kita. Lit seh ka piga-piga tahun ras kita. Lit enggo ka kita radu-radu cawir metua. Lit enggo ka deba leben orang tua e berkat maka anak. Bagem kira-kira gambarenna. Janah si terakhir, erkiteken anak e, e me pemere Dibata. Bagi ndai kataken kami, anak e Dibata kap empuna. Anak e hanya ititipken bas kita. Sebagai orang tua, kita ibere Dibata tanggung jawab guna pebelin-belinsa, guna ngasuhisa, guna ngepkepsa, guna ngajarisa, mbimbingsa alu payo. Erkiteken anak sebagai titipen, anak sebagai sikerajangen Dibata e. Kita sebagai orang tuana, wakil Dibata secara langsung nggeluh ras anak-anak e. Kita ertanggung jawab man Dibata kerna anak-anakna, kerna sikerajangenna, i bas bahasa Indonesia nina milik pusakanya, si sangana ititipkenna i tengah-tengah jabunta. Moria si ikelengi Tuhan. Isenaken pe nina i bas ayat 4. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Ayat 5 terusken kami, sangap kap kalak si melala anak panahna si bage, ndigan pe la tertaluken ia, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Enda adi bas konteksta gundari, labo ngataken lit diskriminasi, lit perbedaan antara anak dilaki, anak diberu. Tapi memang bas paksa e konteksna Erkiteken bas paksa e, bas jaman e, megati kal terjadi peperangen antar sada suku ras suku si deban, antar sada bangsa ras bangsa si deban. Janah secara umum, kalak si berkat erperang em dilaki. E maka isenaken i jenda nina, reh buena anak ipupus ibereken Dibata i tengah-tengah sada jabu. Tentuna enda menjadi sada kekuaten, sada gegeh man jabu e, i bas ngalaken menghadapi imbang-imbangna i bas peperangen, termasuk i bas pengadilen. Erkiteken reh buena anakna dilaki, reh buena si jadi pembelana, subuk tupung erperang, bage pe i bas pengadilen. Tapi bas konteksta genduari, erkiteken peperangen e lanai bo peperangen fisik, lanai bo peperangen secara senjata, sekin, pedang, tombak, lembing, segala macam kerina. Tapi gundari peperangen e, e me persaingan, kompetisi dalam hal kemampuan intelektual, dalam hal pendidikan, dalam hal skill keahlian ras si debanna kerinana. E maka bagi ndai senaken kami, anak sebagai pemere Dibata e, man banta orang tua, seri nilaina anak dilaki ras anak diberu. Erkiteken si mahanca keluarga e megegeh, orang tua e ihamati, ipehaga, erbahanca orang tua e meherga. Lanai bo terjeng anak dilaki ngenca. Anak diberu pe ngasup nge ngelakoken si bage. E maka bas kita genduari enda, bagi ndai senaken kami, seri anak dilaki, anak diberu. Erkiteken duana nge banci mahanca kita mehaga. Saja isenaken i jenda nina, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Ertina, anak e bali ras anak panah si banci ipakeken guna engkawali mpertahanken mereken kemenangen si makeken panah e. E tergantung ise ka si makesa, ise si mpergunakenca. Bagem kepeken kita pe sebagai orang tua. Anakta e banci jadi kemegahen, kebanggaan, mahanca megedang ateta, melala kal ipengaruhi arah uga kita orang tua. Uga sikapta, uga caranta, i bas nehken pendidiken, nehken pengajaren nandangi anak-anakta. Subuk e arah kata-kata, nasehat, pedah-pedah si belasken kita. Terlebih e arah cara geluhta. Anak-anakta melala kal erlajar arah kita nari. Sabap lit sada ungkapen nina, keluarga adalah tempat pertama dan terutama seorang anak mendapatkan pendidikan dan pengalaman hidup. Dage man kam nande kami Moria. Kam me enda salah sada si memiliki peran sangat sentral, sangat penting i bas pendidiken anak-anak, i bas pebelin-belin ia. Amin pe labo ka enda ibeneiken peran kami Mamre. Sabap lit sada ungkapen bagenda nina, teroge aku bas sada buku. Jika Anda mau mengetahui karakter calon istrimu, lihatlah karakter ibunya. Tekap hebat. Jadi, alu ngenen karakter nandena banci keteh uga karakter anakna si diberu e. Tekam e maka bagem kepeken arah kata Dibata seh man banta wari enda. Mari sirgai anak si ibereken Dibata i tengah-tengah jabunta, janah mulihi kataken kami. Erkiteken anak e pemere Dibata. Bicara i tengah-tengah jabunta, ibereken Dibata anak dilaki ras anak diberu. La kai mahanca Adi lit temanta i tengah-tengah jabuna, hanya anak dilaki teh anak diberu, ula kal sipekitik ia. Ape ka lit temanta si la kin ngaloken pemere Dibata tuah anak i tengah-tengah jabuna. Sabap kai? Bage ndai kataken kami, erkiteken anak e, e me pemere Dibata. Berarti si aloken anak e i tengah-tengah jabunta, murni kal e, melulu kal e erkiteken perkuah ate Dibata. Adi erkiteken perkuah ate Dibata nge e si aloken, la lit kal dalanna meganjang ukurta, hebat siakap banta, beluh siakap banta, sabap kai? Adi gelarna pe pemere Dibata, adi gelarna pe erkiteken perkuah atena, oratna e justru mahanca kita reh ngasupna mpeteruk ukur i adep-adepenna, ras ngergai pemerena e alu mehuli. Tuhan ampati kita ndalanken katana, bujur, mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur man bandu Bapa, i bas katandu si enggo dekehken kami bas paksa enda. Pasu-pasulah katandu, sampati kal kami bas ndalankenca, pegegehi kami bas makekenca, gelah i bas kami ngaloken, tah la ngaloken pemerendu tuah anak i tengah-tengah jabu kami. Ngasup kami ermeriah ukur, ngasup kami ngataken bujur, ras ngasup kami ndalani kegeluhen kami tetap bagi si ngena atendu saja. Reh kami ertoto bandu, arah AnakNdu, Yesus Kristus, Penebus kami. Amin. Meriah ukurta i bas pasu-pasu Tuhan si tetap isehkenNa man banta, e maka siendesken persembahenta. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari rende kita bas Kitab Ende-endenta 303, siendeken ayat si peteluken. O Yesus, Kam saja kusembah, sabap Kam kap si mada kuasa, i bas Surga bage pe i doni. O Yesus, surak meriah aku, kuendesken me persembahenku, pengataken bujur bas rumahNdu. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atat min aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami man bandu Bapa, i bas kesempaten ras gegeh berekenNdu nehken persembahen pengataken bujur, pasu-pasuNdu, gelah banci pakeken alu payo persembahen enda. Kam pe tetap nehken perkuah ateNdu i bas keleng ateNdu si mbelin. Pasu-pasu kal kami kerina, gelah tetap lit wari-wari kegeluhen guna idalani kami. Pasu-pasu pe kerina Moria, gelah Moria si sehat mejuah-juah, tetaplah sehat mejuah-juah erkiteken kepkepenNdu. Moria si paksa genduari sangana kurang sehatna, si bas pemulihen kesehatenna, pasu-pasu Tuhan pe mahanca banci reh tambahna tetap kesehatenna. Sampati Moria Bapa, i bas ndalanken tanggung jawab sebagai nande, ingan tunande i tengah-tengah jabu. Alu bage Moria e sebagai tiang jabu, mahanca seisi jabu ngejapken kedamen, ketenangen, keriahen. Sebab Moria nande si malang man Tuhan. Bapa, pasu-pasuNdu pe pendahin kerina Moria, gelah arah e tambah tole berekenNdu rejeki i tengah-tengah jabuna. Bahan pe Moria ngasup ngergai Mamre tengah-tengah jabu. Bage pe Moria ngasup numpak-numpak, nampati Mamre, gelah radu ras ia ndalanken tanggung jawab si iampeken Kam. Ertoto kami bandu kerna Moria, si pelimbikenndu tua anak i tengah-tengah jabuna. Sampati kal nande kami Moria, ndalanken tanggung jawabna. Moria si langa ngaloken pemerendu tua anak e. Bahan Bapa, gelah pagu tetap kiniteken pengarapenna, sabar ia, ersada arih, ersada ukur ia ras Mamre tengah-tengah jabu. Tek kami, rencana Tuhan si mehuli, lit kap man nande kami Moria enda. Bage pe Moria si enggo menjadi orang tua tunggal, e pe pasu-pasu Kam kal ia i bas ndalanken tanggung jawabna. Sampati, gelah banci kerina pengurus Moria, subuk pengurus Moria tengah-tengah runggun, bage pe pengurus Moria bas sektor 1 seh 19, ngasup tetap ndahiken dahin pelayanen si iampeken Kam, rikut serayanndu sebagai seksi Moria tengah-tengah runggun enda. Alu bage Bapa, amin gia pandemi COVID-19 langa ngadi, tapi pengurus Moria, seksi Moria, banci berinovasi i bas rangka uga maka banci kegiatan-kegiatan Moria tetap berdalan, khususna kegiatan PA Moria gabungen, bage pe PA Moria i bas tep-tep sektor. Bapa, ngaku kami mbue kekurangen kami, ula kal Kam ertaktak kerna si e, tapi alemi kami i bas perkuah atendu. Bage me dage endesken kami kegeluhen kami man bandu saja, Kam tetap ras kami. Reh kami ertoto ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan, si enggo ngajari kami ertoto, ninta melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bo Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan masu-masu.